y estés jugando con Kinect-Sand. Bueno, Kinect-Sand es como una arena mágica. Aquí no te presentaste. Bueno, hola, yo soy Antonia y el que está grabando es mi hermano, pero ¿quieren ver a mi hermano? Él es el que graba este video. Bueno, chicos, este es el juego de Kinect-Sand. Viene con dos colores, verde y morado. Solo van a ocupar el morado. Y esto es para separar cuando jugamos con dos figuras, pero como yo jugaré con una, entonces sacaré esto y sacaré una plasticina. Viene con unas figuras que son estas dos diferentes y estos tres perritos. Este cuchillo no viene con la masa, pero yo lo veo porque es de plasticina. Ya. Ustedes pueden ocupar un cuchillito de mantequilla. De mentira. De mentira si quieren. Esta parte, aquí ven, no sé si alcancen a ver, pero es como un agujero donde metemos esta parte así. Perfecto. Ahora, sacaré la masa. Ven, salen unas letras, pero no estoy acostumbrada a leer. Bueno, esta ya la habíamos abierto antes, así que decía hay pedacitos de masa. Es porque ya la habíamos leído. Ya. Es arena mágica, que si tú tomaré, es como arena, porque es arena, pero si tomamos un poco y la aplastamos, no nos mancha las manos. ¿Y ven cómo se hace? Bueno, quizás sí nos mancha un poco cuando yo hago así. Sí me mancha un poco, pero esto es muy fácil porque solo haces así y se saca. Bueno, yo voy a hacer esta figura. Puedes comenzar con los perritos. Y meteremos bien todo. Y si nos pasamos, no pasa nada, así que no importa. Porque con el cuchillo yo sacaré alrededor. Si ustedes me entienden, sacaré alrededor Todo lo que queda fuera. Y sacaré esto que también quedó fuera. Alisaremos un espacio sin nada y lo voltearemos. Tomaremos esto. Esto va así, pero yo quise hacer esto. ¿Dónde está la...? Así nos ha quedado. Ahora haré este perrito morado. ¿Ve morado? Este perrito morado lo alcanzan a ver. Bien. Y lo voltearemos y le echaremos arena morada. Y como les dije, si es que se le sale, no pasa nada. Solo hay que cortar y cortar. Y como vemos, ya nos ha quedado la forma de nuestro cachorrito. Pero ahora haremos lo mismo, alisar un poco de espacio. Y viene con esta manillita que aquí no se marca. Es para levantarlo. Y todas las figuras. Ahora quiero hacerlo con el perrito verde. El perrito verde es el más grande. Es el que ocupa más masa. El que ocupa más arena, entonces le echaré arena. Mucha. Pero igual le tienen que sacar si le echan mucha. Sí, porque ven que a mí Habla fuerte.